Kami dari KEDUA Pandawa Musik mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mohon pengertiannya, karena di sebelah juga ada puskesmas, banyak orang yang sakit. Saya mohon pengertiannya. Tolong sound untuk segera dimatikan dan segera kembali ke rumah masing-masing. Terima kasih. Iya wis Pak, terima kasih Pak, terima kasih. Wes, bubar.